Sum ai lơ yong mă tai hem kon Kơmhmu i paloi jum gon. Kro ton rap paloi jum gon gut jro song Kơmhmu Variety. Namu segi ni Aliu ji ayoh teng song mah. Song mah menu thi Aliu ji teng namu segi ni dai ke gong tabang seh ka nek. Keng no mai sep pa dek ni le. Seng ji ar no me ni go yo yang rom yo. Pho wa tabang gi Aliu nong bada blak, laka nong bada tom. Aliu ji tong yoh blak, laka yoh tom kal. Le khen ini dia go tang taroh go nroh leo. Khan ton to yoh thi dia ji teng go me kan tom tabang. Kan tom tabang samkhan thi sut go me dia tong seh peng nua. Pho wa tha dia am seh peng nua go ji teng an tabang dia ni am lam, am nan lam, go am nua si na. Dia tong seh peng nua. Dia seh peng nua ma go ji teng tabang dia ni lam le. Laka dia go seh tabang lơi gi tabang dia blak hoi leo. Seh, pel deh men o. Oi. Laka dia go sup un. Glad yoh 15 na thi la tabang dia go thro ji lam leo. Khan ton to yoh ni dia ji me bak pik om cho kachang ni. Yoh bak yoh lơi. Le suan prakop khong dia ni go a me mo mong lao khua bua bo. Khua bua ni la. Dia ji seh khua bua lơi. Am o e. Sgrơ, hala hlong am seh sgrơ. Samkhan thi sut hala hlong am seh mar peng nua. Pho wa dia am seh go chum lam. Mar seh dak khơ ma. Peng nua seh an gơ gram mak pho wa dia seh pa nek dia, dia seh ka nek. Mar ka le seh dak dak ka ching hiap. Mưa taroh dia nroh leo, dia ji seh to yoh ni me pa nek, pa nek samkhan thi sut pho wa gơ dia am seh gơ am lam. Seh loi lơi. Lang jak dia seh pa nek leo go chu hu. Hu go ja bap gơ hu lam na. Go dia go chu kur an gơ hlai dak. Kur, kur, kur. Buñ boh. Boh bơng yeng. Boh go me chư ưr pa nek na. Kur lang jak dia kur leo dia go chi de me chen taroh dap un. Khan ton to yoh dia seh lam dang. Mang mak gon am tong ngưt lo sa lam dang gi me seh teng me. Pho wa pokoti tha dia gong thamada ni dia chum seh lam dang. Te gơ nơ dia gong phiset phiset, gong bap than samai dia tong seh lam dang. Thok seh lơi. Am o e na. Ha hlong seh an phri am thuk khon, ha hlong seh blik seh phri, dak chum lam pho wa blik gơ samkhan. Dia bơ phri gơ tang sukhapap kheng heng. Seh lơi. Le khan ton gi, khan ton me kan sut gi me dia seh me smngeh, cha me hla leng. A sang ưr hăm pom, a puang, no gi no nai mak neo, a sra, a sra ne. Laka dia seh lơi, chi dup. Am son lok na. Lang jak dia seh, gơ chu hu khưan. Pho wa gơ hu sra ni na. Dia go am yar me. Gơ hu lam. Dia go chi kur kur na dek. Ton gi hu suk wa hngong tabang o gơ mak the mak wa bap o me gon bơ go chi lon rư na. Yo go am yat bom o me gon, tang e gon yo la, gon gai da gang loi chun o me gon yat da na set. Mak mak gon me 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 chau gơ khua song mah, chau gơ ban ban no ni na. Thai hup long Face ni na. Chau o yo chu kuñ na o yang chi bơ. La o gơ lơi gai gong tabang set, teng bơ set. Chi de an yong ma tai hem, yat da gang, da kung da gang, yo bưng gai bơ rom yo, sar eng. Me me guñ khip gi ha hlong sar eng o ne, sar eng Aliu ne. La dia chi dap un, dak om chau hu un ni chi gai chi ro briang meng chi lau de. ແລະສຸດທ້າຍ ດຽວຈະເບືອນບໍ່ມາແລ້ວ ເພາະວ່າຮັງກອງໄດ້ຊີ້ນແລ້ວ. ກູນບໍ່ ຮັງກອງຕະບັງເຊກະແນກ ຫຼືວ່າພາສາອັງກິດເມືອງລາວ bamboo soup ໃສ່ປາແດກ. ແລະຂັ້ນຕອນຕໍ່ຢອດນີ້ ເມື່ອຂັ້ນຕອນໄດ້ຈະເບີແລ້ວ ປະໂລຈິມກົນ ລົງມືເລີຍ. ເອົາ ມາເດ້. ໂອ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ ໂອ້ ລົງມາ ຈະກາມອດມາກັນ ແລະເດັກກໍກາມອດມາແລ້ວ. ເຖິງຂັ້ນຕອນເດັກຈະເບີມາແລ້ວ ກະເບີມາຣຳເຍາະເດີ ບອກປະໂລຈິມກົນ ລຳສະເໝີ. ນ້ອງບໍ່ເບີສະລຳສະເໝີແລ້ວ. ເບີເລີຍ ເບີເລີຍ ເບີເລີຍ. ເພາະວ່າໂອ ມັນກົນອາມົນ ໂອກໍເລີຍຫູ ແຕ່ລະມົນດັກ. ລຳສະເໝີ. ແບບເກີມມາເມີ ເກີມກ່ອນຄົບເນາະ ເພາະວ່າເກີມມາເມີຫຼາຍນາງ. ຫວານ ດູມາ ເບິ່ງມານຳສວດນະ ຮາລຸຍແທ້ ຮາລຸຍວ່າ ກູຫິວ ກູສູນ. ເບີແລເດິກເນາະ ເພາະວ່າຮາລຸຍ ແຕ່ວ່າເບີແລມເບືອນກໍຫວານ. ລຳ ດິ ໂອ້ຍ ພຣິ ພຣິ. ບໍ່ເຊື່ອວ່າຄົນຕົວຢ່າງໂອບາມາຕອນນີ້ທ່ານອົມຕາ. ບໍ່ເຊື່ອວ່າບໍ່ຈະເບີລຳໂອ ບໍ່ຈະເບີກາຍຈະໂອ ຈະລອງເບີ ເບີອົມອ່ອນ. ລຽນມູເຣັດເລີຍ ຢືມກ່ອນ ຄວາມລຳລຽນມູເຣັດ. ຍົວໆ ຍົວໆ ຈ້າ. ລຳສະເໝີ ກອງຕະບັງສີກັດນີ້. ຖ້າມາເມີກູຄລິບນີ້ ເຮົາລົງກົດໄລກົດແຊຢູ່ເດ້ນະ. ມາເມີທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕິດຕາມ ກໍກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງນະ. ເພາະວ່າອາລິວຈິກະແຕ່ງຄລິບ ມາກໆ ຄລິບອັນບໍ່ຍິງກົນນີ້ຢ່າງ. ສຳລັບສະກີນະ ອາລິວຂໍອະນຸຍາດເບີມາກະ ຮາລຸຍມາເຮງ ແລ້ວບຶບຢອດຄລິບນີ້. ສຳລັບມື້ສະກີສະມາຍເລີ ບາຍບາຍ.